Тағдырыңды қатыгез де, сараң де, сен сүйгенмен ол сүймесе шараң не. Махаббат ол қос жүректің әні ғой, өзіне сай дауыс керек әр әнге. Сүйіктім ау, сәнсіз өмір мәнді ме, мәнсіз адам шырқай алмас әнді де. Бәсеңдетпе, қарлықтырма дауысыңды, бақытсыз боп қалмау үшін мәңгіге. Сүйіктім ау, әнсіз өмір мәнді ме, ән түзелсе түзейміз ғой сәнді де. Жұбайлар бар әңгімесі таусылған, ал махаббат таусылмайтын әңгі.